Kekelengen Tuhan, bengket ka me kita ku bas bahan pekan penatalayanenta berngi si peteluken, ogeken kami jenda. Perbahanen Rasul, bindu 2, ayat 43 seh 47. Katana bagenda, "Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mbelin ibahan rasul-rasul. Perban si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna, alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, bahan pekanta si peteluken enda e me ngerana kerna erkemalangen man Tuhan. Enda me salah sada ka tambahna kenca berngi si rebi nai kita erpekan, iberekenna ka cabang si peduaken atau tanda si peduaken kalak si nggeluh i bas terang si ibereken Tuhan adalah erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan. Jadi, adi erbi nai kerna mengajar ras patuh i bas orang tua ras anak, sekalenda erkemalangen man Tuhan i bas perpulungen. Nah, adi aku secara pribadi mperdiatekenca, agak lit kemiripan antara jemaat mula-mula ras bangsa Israel i bas teks ogen ras khotbah. Maka bage ningku bagenda. Adi i bas teks khotbah, jelas ikatakenna, melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mbelin ibahan rasul-rasul, perban si e kerina kalak erkemalangen man Dibata. Perban melala tanda sengget ras kejadin si mbelin ibahan rasul, kuulihi. Perban melala tanda sengget ras kejadin si mbelin ibahan rasul, erkemalangen kalak kerina. Kita bandingkan dengan apa yang ada di Josua. Josua pasal 24 ayat 14, 15, hampir seluruhnya kita tahu bahwa Josua mereken komitmen diri ras keluargana. "Adi aku ras keluargangku, Tuhan saja isembah kami." Apa arti yang dua ini? Menurutku adalah kuasa pemimpin, kuasa ilahi, kengasupenna ngelakoken perbahanen si mbelin, bage pe komitmenna i bas memimpin sangat berpengaruh kepada erkemalangen ras ketutusen perpulungen ngikutken Dibata. E jenda kuakap, aku sepakat dengan ini, bahwa pemimpin itu namanya leadership. Leadership adalah orang yang memberi pengaruh, subuk dari belakang atau dari depan. Jadi, orang yang mampu mempengaruhi, labo terjeng, labo tanda sengget wah atau bagaimana yang bisa dibikin rasul, labo tanda sengget si kerina wah, bukan. Kalau kita transfer ke sekarang, tanda sengget si maksudken adalah ada hal-hal baru dalam pelayanan itu. Itu kurasa yang penting. Ada hal baru. Kalau Josua ada komitmen yang kuat, dengan integritas yang kuat, sehingga perpulungen Israel, "Kami pe," nina, "kami pe bagi kami, pilih kami Tuhan Israel." Itu nomor satu. Jadi itu refleksi ya. Refleksi soal erkemalangen itu, pemacunya salah satu adalah powering. Uga memimpin pemimpin e. Siapa itu? Pendeta, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu. Bagaimana kita memberi pengaruh dengan perbahanen si mbelin. Perbahanen si mbelin itu bukan hanya yang sakit sehat, yang mati bangkit. Yesus lah cuman bisa. Tapi adi perbahanen si mbelin bisa jadi pilot proyek gitu kira-kira, kekelengen Tuhan. Ini jadi apa ya, refleksi untuk para leadership di gereja, di PJJ. E maka si peduaken, erkemalangen man Tuhan, adi jemaat mula-mula indikator telu hakikat gereja, telu kegerejaan. Bage nina seminar Pak Joas ya. Bukan lagi tri tugas gereja itu, marturia, koinonia, diakonia, bukan tugas gereja, tapi itulah gereja, hakikat gereja. Jadi kalak si erkemalangen teridah arah telu hakikatnya. Satu, koinonia. Dua, diakonia. Tiga, marturia. Adi idah kami, koinonia lebe persekutuan. Kalak si erkemalangen man Tuhan, persekutuanna erat. Kedua arah, satu ke Tuhan, satu ke temannya, ke jemaat lain. Sinen gua persekutuan kekelengen enda ndai, oh, top luar biasa. Pulung ia tiap wari ras-ras. Pulung ia man ras-ras. Meriah ukurna ras-ras. Meteruk ukurna, sada ukurna. Memang persekutuan ini satu hati maka banci. Persekutuan ini satu hati, ya. Bersama-sama, ras-ras ia. Terlepas arah keterbatasenna memahami kedatangan Tuhan pada saat itu, ya. Memang lit latar belakang kalak enda, perban lanai ndekah Tuhan reh ningen akapna kentisik nari gitu. Jadi mereka pun terus bersama-sama, ras-ras makaiken si lit e, gelah reh kari Tuhan, enggo banci kerina aman bage. Terlepas bas si e, nilai persekutuannya itu sangat tinggi, kekelengen Tuhan. Sangat tinggi. Ras ia sada ukur, sada arih. Luar biasa. Itu ya rahasia man. Kalau udah sama makan itu, tradisi arah Bernehah dekam lit ka piring capah ndai. Piring capah ndai, enem kalak sada piring me bage ndai. Andai adi enggo man ras ndai dekam, ya enggo me si tandan makana kita nggit man ras. Sudah bisa menerima dia apa adanya. Bage maka enggo nggit kita man ras ndai. Kai gia ninta. Maler ka ndukuani si pana, bayangken min. Itu man ras lebih dalam makna yang dulu. Man ras pe konotasina, siteken maka banci man ras. Gitu ya. Karena makan itu sesuatu yang menghidupi kita. Si peduaken diakoniana. Ih, luar biasa. Kupikir inilah nilai diakoni yang sebenarnya. Kudayaken jumangku, kubereken man rasul hasilna. Rasul mbagikenca. La pe bangku si mbuena, la kuakap dalih. Top. Berbeda. Rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Coba bayangkan. Kita warina saja pe beda. Pendahi perpulungen e mis teriak-teriak, mis gua kena ngerespon kurang sedap. Enda ibereken rasul-rasul sue ras keperlunna sekalak-sekalak. Manis. Diakoni yang sangat manis. Jadi pemberian itu sesuai kebutuhan. Enda kai pe pinakitna gula. Uga pe parahna 300.000. Gitu. Lucu ya. Kita bayangkan nih lucu. Kekelengen gia ninta si keleng-kelengen. Lucu caranta si keleng-kelengen. Termasuk bas jabu pe. Aku sekalian mengkritisi lah, si bage denga caranta rukur, si lang ia maju terus lah. Pemberian orang tua e pe man banta kita si ersenina, la seri, minter nembeh ateta orang tuanta. la kami seri idahndu. Padahal buatenta beda. Adi beda buaten aturna, beda pemberian, bage maka enggo pas. Apai si la litna bas kita, man bana si mbuena tading-tadingen, me bage maka enggo pas bagi kalak enda ndai. Kuakap ia, adi la kita setuju gua kateta bage si man, bage nari nge. Lang situhuna diakonia, inilah standarnya, itulah si keleng-kelengen. Lang adi seri nge, bayangken di GBKP, aku nggak tahu lah ya, kalau lit bas inganta la bage. Ninta diakonia adalah sama masuk, sama keluar. Enam. Adangen seri, pengalon seri. Tingtang ja si keleng-kelengenna aku pe lanai kuangka. Itu dia. Sama masuk, sama keluar. Iurenna 50, alokenna 300.000. Sama. Mau sendiri, mau ekonomi lemah, ekonomi kuat, operasi, demam, sama, 300. Ya, maka kuakap enggo banci kita rukurlah i bas pekan enda, ya. Ini erkemalangen man Dibata. Aturna di diakonia la kin kita nuntut pe. Kalak si erkemalangen man Dibata, mbuai man temanna, meriah ukurna bage. Bage nge aturna. Sejahtera temanna, malem atena bage. Aturna bage, bagelah. Janah tahu dia memang kebutuhan temannya itu. Bage ia. E maka rukurlah kita, ya. E maka si peteluken, si ndai kerina perbahanenna, persekutuanna, diakoniana, jadi kesaksin. Reh, gua gelarna, reh teremna kalak si ngena ate. Itu manusia erkena ate. Dibata apalagi, tambahi Dibata kalak si erkiniteken. Beginilah kehidupan jemaat ini. Reh teremna kalak si ngena ate. Berarti menarik gitu, menarik. Senang kita, morah ateta adi la bengket bage. Lang akapndulah. Bicara si ukuri, aku pe enggo ngerusur kuataken enda. Adi i ja aku misalna memberitakan firman, kuataken, kira-kira kai kin rugina kalak la ku GBKP bage maksudna? Kai rugina? Atau kai rugina si 60% kalak si la ku gereja, la ia ku gereja, kai rugina? Gitu ya. E maka si terusna, apa sih yang menarik yang dilakukan oleh sektor kita? Apa yang menarik? Seh maka rugi si akap la reh. Tuh, itu jadi refleksi. Jadi refleksi. Karena setelah diobservasi, nomor satu yang membuat orang tidak ke gereja adalah tidak menarik. Enam. Enam ia. Penggejapen pe, penggejapen bapa si anu la man beginken bage. Kailah menarikna pe si teh kaya gua bage. Gitulah contoh-contohnya. Enggo susah. Itulah ya kekelengen Tuhan. Jadi, kerina perbahanen koinonia, diakonia menjadi kesaksian keluar, seh maka menarik akapna, ngena ate kalak si ban kita. Itulah PI, itulah erberita. Tuhan pe pro. Karena kalau orang yang masuk ke dalam itu selamat. Tuhan kan mau kita selamat. Jadi ditambahkan Tuhan lalap si selamatken. Enda sektor TP. Misalna kita pe urak lalap. Kita pe nambahi dosa si akap masuk. Erkai ka Dibata na masuk ku bas, misi lang langkapndu. E maka mari si koreksi. Selamatkah orang ketika masuk gabung ke sektor kita? Gitu. Adakah keselamatan di situ? Karena semakin banyak orang si ditambahkan Tuhan selamat nina. Kuakap perlu jadi refleksi ya. Itu erkemalangen itu tadi. Jadi teridah kemalangen e arah persekutuan, arah diakonia, arah tambahna kalak si erkiniteken man Dibata. Bagem kekelengen Tuhan bas wari si peteluken enda, Tuhan memberkati.